Koj txhob qhia qhia peb na, peb không cần koj dạy đâu. Biết thừa rồi. Koj đang vào vấn đề đang sai đấy. Peb chốt koj hais tias koj puas tau ua na na cái thằng này. Ôi giời ơi. Anh của cái con chó mày đấy. Ua ntej uas koj yuav kho plaub kho ntug lub mas koj puj leeg koj txoj txhaum tias koj txhaum rau leej twg thiab koj txhaum rau leej twg? Qhov no mas qhov txhaum mas ua no tuaj. Txawm tias tsis tau ua los zaum no yog poj niam kuj yog tias ua no ces txhaum qhov no xwb. Ho ntxiag qhov thauj mus mus los los ub no ces nws kuj tsis ua cas. Tej ko kuv tias leej twg yeej paub ua na. Qhov uas koj ua nws ua ib zaug ua tiag tiag. Qhov wb nyob ua foom mas ib zaug xwb tiag. Zaum ntawd kiag xwb, Maiv thiab tus kwv cia tuaj nrog kuv nyob lawm xwb ne. Thiab tsis mas Maiv lawv yeej xub tuaj mas peb wb nyob ua ke wb foom lawm. Mas tus niam ntxawm no mas nws tuaj tom qab lawm no mas kuv ces coj peb ua ke mus thov. Tab tiag tiag puas yog ib zaug? Ib zaug los ob peb zaug? Tsis, hnub ntawd ntxiag kiag mas hnub ntawd lawv mus hauj lwm nruab hnub tag. Lawv mus ua hauj lwm nruab hnub, tus kwv no mas nws ua hmo ntuj mas nws los peb lub tshais tas mas nws cia pw saud. Tus pog dab tsi nws nyob ntawm ib tsi mas kuv yeej tias txhob muab qhov rooj kaw ib ntsis lawv xav cas lawm ua no ne. Em đang hỏi vấn đề là anh ib zaug los ob zaug na. Ob peb zaug los ib zaug xwb na. Nws tsis ua nws kav liam. Kuv hais no rau nej na, es txawm tias tsis ua los zaum no poj niam ib kav kwv ua ne. Lại bắt đầu trình bày. Koj twb nyuam qhuav hais tias ib zaug no ne. Đứng dậy cho tôi. Nói rõ ràng cho tôi nào. Thaum ntawd koj yeej tau ua tiag tiag. Yog ua mas ua tab ua ib zaug los ob zaug. Kuv los ua mov ces nws cia muab qhov rooj kaw kiag lawm. Nws rub kuv zaum kiag ntawm txaj ces kuv tsis kam. Kuv tias kuv yog neeg muaj txiv, nws tsis tias muaj txiv, hnub no kuv thov hauj lwm rau leej twg ua ces yuav tsum muab rau kuv, tsis muab kuv tua xwb. Koj yeej ua koj tus ntiv tes, yog leej twg tsis kam muab tua pov tseg. Koj ua ntiv tes no rau kuv ntag na, koj nco ntsoov na. Koj tus neeg koj yuav mas ntau tiag. Kuv hais koj na, koj los tsoob tiag. Kuv hais twb tias hais kiag txawm hais li cas los ob tug nyob foom tes tus twg kuj xav phem na. Tsis xav tsis lees li. Tab sis tsis rõ ràng. Nws twb tias ib zaug no. Nws yeej tias ib zaug no. Kuv nqis tas no nws yeej tias ib zaug. Tab sis kuv xav nug tias ib zaug los ob peb zaug no xwb, kuv tseem nug lo lus ntawd xwb, tab yog tsis tau teb kuv. Es zaum mus thov koom ti nws los mas hais kiag mus thov tau tag los mas los txog mas wb nyob foom mas nws los ua su noj, ua tshais noj thôi. Peb mus ntxov lawm. Không biết tôi phải có làm không? Dài dòng thế nhỉ? Bố mày là con chó cái gì để ra mày à? Yeej ua lawm. Yog yeej lees tias yeej ua ib zaug no, tab sis mas peb xav nug tias ua ib zaug los ob zaug xwb. Tseem ceeb thiab puas tsawg zaus. Neb ua tsawg zaus neb qhia los xwb. Nws yeej ua kuv ib zaug tiag tiag li os. Tab yeej ib zaug ntawm yog. Ua tsawg zaus mas qhia tas os. Tsis txhob ntshai lam txiv tu siab lawm, tsam no ua tsis ua twb ua lawm. Nws yeej ua kuv ib zaug tiag tiag, kuv yeej tu siab tshaj kuv yeej qhia kuv tus txiv tab sis kuv tus txiv tias kav chawj saib nws puas tseg, tab sis kuv nyob tod nws yeej thab kuv tas li. Kuv hais tias kuv yuav tawm thaj chaw mus nws tseem hais tias yog nej cov poj niam ko, kuv tsis yog hais tias kuv thov hauj lwm rau nej ua tag mas nej txhua tus yuav khiav, leej twg khiav kuv muab leej twg tua. Koj nco ntsoov a. Tos li kuv hais rau nej mas nej na, zaum no Maiv tuaj nrog kuv nyob kiag Maiv, hnub ntawd kuv mus ua hmo ntuj Maiv mus nrog los nrog pw ib hmos los kuv thiaj hu Maiv rau phauj thiab yawg laus mas kuv thiaj khib khib mas kuv thiaj hais li rau. Thôi, qhov koj tsis yog hauj lwm. Thôi, vau neb qhov hauj lwm xwb mas bây giờ vau no Ua li xwb. No tham cái vấn đề lên, không phải nói lại nữa. Saib koj yuav mus hov twg xwb, yuav tham no yuav mus hauv Nyab Laj no xwb, koj lees na. Hais mas. Kuv saib koj yuav hais no, teb mas, teb nws mas. Nyab Laj hais, yuav mus pem zej zos Hmoob hais pem peb hais na. Peb kov peb caij lub tsheb bảy chỗ điện thoại máy mua thoải mái lên Mai Sơn. Chúng tôi sẽ gọi người nhà của anh vào. Koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, koj thov hauj lwm rau luag ua koj yeej tsis ua ko. Es saib yuav mus tseem tshuav tsis os. Tshuav qhov no tiag. Giải quyết cho xong chứ, chẳng nghĩa thì nói hết à. Kuv tias koj tsis nrog nws hais lus ces peb tsis cia koj tas li na, hais nyob qhov na. Qhov no yeej tsis tas ib zaug li os. Saib koj yuav mus pem zos Hmoob koj tham no. Mus pem mas zoo luag zeeg lawm xwb os, tsis zoo luag Việt Nam lawm os. Seb nej hais cas xwb mas, mus qhov twg los mus pem zos Hmoob los hais no na. Kuv tseem ua hauj lwm thiab kuv kuj tsis tau xyeej mus. Xyeej tsis xyeej ces no txhaum lawm ces koj ua lub koom ti twg kuv mam mus thov. Lawv tsis kam lawv puas tuav tau koj qhov kev txhaum no mas. Los. Koj lợi dụng những cái công việc mà đi xin việc cho người khác như thế à? Như nào? Bây giờ anh cứ nói anh một câu đi. Kuv hais koj na, koj twb lees lawm, peb kwv tij Hmoob peb tsis ntaus koj ib qho na. Chưa đánh một lần nào nhá, nói trước đấy. Ghi ân từ đầu luôn. Koj tias koj yuav kho no koj ua twb zoo hais yawg, mas koj tias mus pem tsev muaj dab tsi mam tham mas hais kiag. Es kuv tias kuv yeej kho no li. Hais lus no yog cov lus ces no ne, yog tus npawg no nws tub thooj yim nws lus es nws saib koj yuav li cas, koj tus kho li cas no, mas koj ua nws tus txiv mas koj hais lus. Kuv hais no xwb koj lees koj los ua yog. Tsis tau ua los nws yeej tias ua no tes. Kuv hais tsuab los. Puas tas kuv twb nqi no lawm, nws twb lees ib zaug, lees ib zaug lawm. Koj puas xeeb yog ib tug txiv neej yawg, kuv zas koj không nên làm thế. Lawv twb tias riam ntse ces riam hlais dev ces yog koj ntag na. Từ đầu kuv noog koj lub suab hauv xov tooj tôi biết thừa mà. Em cứ nói đi, nếu mà vấn đề đi. Koj puas xeeb rhuav thiab muab kuv poj niam mất mos mất danh dự mất kuv tas lawm, zej zog yeej paub teb chaws paub tas lawm. Tam sim no koj hais li cas? Koj xin lỗi kuv los koj ua dab tsi? Koj lấy cái gì về rửa cho tôi thôi no xwb. Za dab tsi tôi cho ông ra trước đây. Qhov no mas kuv tuaj nyob mab nyob suav thiab ces kuv hais no xwb, yog kho ces txog hnub mùng 10 nyiaj ces yog rau kuv muab nyiaj kho koj kwv xwb. Peb tsis nyob no, peb không biết, peb không biết là koj lấy tiền đâu ra. Tiền 100 triệu, 200 triệu, 1 tỷ vẫn không rửa được cái đời của tôi đâu. Ông nhớ nhá. Saib koj tuaj yeem them puas tsawg, hais no xwb. Tôi chẳng biết ra giá nữa. Giá là tự ông gây ra, ông tự ra đây. Kuv twb tias từ đầu koj nrog nws hais lus zoo ces tas ne. Yog li seb nej yuav yuav li cas xwb os. Tsis yog peb yuav na, koj nrog nws tham kom zoo zoo, koj txhob hais peb, peb yog tus nyob sab nraud koj txhob hais txog peb os. Kuv tso koj ua ntej na, koj yog tus gây ra chuyện, không phải tôi. Koj saib kuv zoo ib tug con chó, không bằng cái giá trị nào. Tiam sis kuv coi koj ib tug kwv tij Hmoob na, koj tự gây ra, koj tự lên giá đấy. Kuv hais no koj saib koj muab puas tsawg. Ho yog ua no xwb, nyas koj nyas lawm, yog koj tsis lên giá ces mus txhua qhov mus, đi về quê thôi. Hais lus mas. Yog li seb qhov no ua no xwb, yog li kuv muab txog hnub 10 rau mam li txais ib qho, kuv muab 10 triệu xwb. Qhov hauj lwm no giải quyết tam sim no xwb. Giải quyết luôn, không nói dài dòng. Koj puas tau pom ib tug txiv neej twg yuav giải quyết? Luag twb tias mus ua plaub ntug, koj puas txaus siab? Tham rau mus ua plaub ntug nyiaj tsum muaj. Puas xeeb deev luag tej poj niam? Phải muaj nyiaj li peb cov no chứ. Peb cov tiền nhiều nhưng mà không bao giờ sờ vào vợ người khác là gãy đài, gãy đường vứt của người ta còn không thèm đấy. 10 triệu, 20 triệu kuv tsis paub koj na. Tiam sis kuv hais no xwb, muab koj lub xov tooj los hu rau koj niam koj txiv no. Los hauv tsev no. Nyeej mas no, yog tias yog yuav muab 10 caij no, no kuv xav mas 1 tỷ hay 10 tỷ, 100 tỷ vẫn không bao giờ rửa hết đâu. Peb ua neej nyob ces kwv tham tab sis mas koj tsis tau hnov to kuv. Koj tsis kam ua neej no xwb. Yog cảm thấy koj muaj ntawm koj lub cev yog koj đưa 20 triệu ra tôi xong thôi thế thôi. Tshooj ib tes koj sướng koj cả đời mà. Được chưa? Còn tăng tuổi thọ cho ông nữa mà. Tsis muaj thì làm thế nào làm nữa? Paub ua kawg. Leej twg ze toj ces leej twg tua xwb. Yog 20 triệu mas mam li saib laj hib mus ua twg kuv mus. Ua li, mus pem zos Hmoob na. Koj đứng từ đấy đến giờ koj có bao giờ nói một câu xin lỗi chưa? Mày nghe nhá, từ đấy đến giờ chưa bao giờ thấy, chỉ thấy mày oai giơ tay nọ kia thôi. Còn khất chân khất tay vào trên giường của tôi nữa nhá. Người rất là oai, rất là lịch sự. Đúng rồi. Cán bộ. Lub ris koj yog koj lub los leej twg lub? Lub ris no yog cov tsaus lub. Cov tsaus lub xwb. Ris mua đầy đường. Mua đầy đường. Cán bộ công an đấy. Tab yog hais tias yog nws lub mas nws đã trải qua, đã từng trải qua rồi đấy. Thì quá hiểu rồi đúng không? Yog ib tug neeg to taub lawm. Kuv saib koj kuj yog ib tug neeg ruam na. No ces peb mus muab thauj tsheb mus nce tsheb peb mus pem zos xwb. Mus pem zos kuv yeej tsis muaj ib txhiab nyiaj, tam sim lawv tsis tau muab nyiaj. Koj twb paub tias koj tsis muaj nyiaj koj mus ua tsi ko na. Koj tsis muaj nyiaj kuv thiaj tias koj, nws hu li ntawd yog koj tsis thov txim nws ib los li. Koj twb tsis tau thov txim nws ne, koj thov txim nws nws zam txim rau koj. Koj twb tsis thov txim nws ne, koj kuj thov nws ib los nws kuj zam txim rau koj ces zam tau koj twb. Kuv yeej txhaum lawm tiag. Zaum no ces txawm li cas los yeej nyam txhaum lawm. Nws ua kwv nws kuj ua siab loj thiab, rau kuj tsis hlob tsis yau. Tsis hlob tsis yau kiag xwb. Mas hais tias loj los nws kuj loj, hais tias yau los nws kuj yau ntawd, tab sis mas kuv mas nyam them 10 triệu. Tab mas peb lub koom ti mas yeej muab rau hnub mùng 10 xwb mas. Mùng 10 hay mùng 1 không biết. Yuav tam sim no xwb. Koj muaj kwv tij pem tej koj hais xwb. Koj puas paub tias, koj puas paub tias tuaj puas pem zos tuaj no puas tsawg nyiaj thiab mus noj haus puas tsawg hnub no? Nyob twj ywm ntawm koj, nyob twj ywm ntawm koj tsis mus. Muab maiv los. Koj tus ua npawg koj tsum hu kom yog. Tham tej tus no xwb. Koj twb tsis muaj poj niam los yog muaj poj niam, yog koj muaj poj niam ntawm koj thiab? Koj puas muaj poj niam? Poj niam muaj tab sis poj niam ua hluas ntaub ntawv tag nyias nyiam. Saib số gọi nghe nhé.